IFM News Police Report. Idol Lawrence. Kitanan, ang mga ko nga Idol Lawrence. Pagkaamot sa Nicolas Municipal Police Station nga da iti nakapimpinta sa Pabuyada inton July 27, 2025 kas bilang culminating program iti Police Community Relations Month. Kuna ni PSSG Glyceril Valencia mangindadaulo iti Police Community Affairs Section iti sa Nicolas Municipal Police Station nga da iti maangay a Police Bulilit Runway Model 2025 iti uneg ti Robinsons Mall. Imbata ni PSSG Valencia ada ito nga aktibidad ket saan laeng nga exclusive kadagiti agendeg iti ili ti San Nicolas nga ubing no digad di nakalukat iti amin nga ili daytoy nga aktibidad ken kasapulan a masurot iti mechanics segon ken kuana ket nabuangay daytoy nga aktibidad tapno iti kasta ket mayesleg tirik na dagiti ubing kadakwada a pupulis. Papno maawis dagitay ubing nga kayat na agbalin nga pulis in the future ken papno may yasidagpay iti PNP iti community aglalo ka dagiti ubing kasi amot nga pangbutbuteng da iti pulis itatangag naman so isla nagpintas man nga gundaway nga iyasidag tayo dagiti PNP members iti ubing. Okay, so open dati ma'am or exclusive lang ti San Nicolas? Open dati Sir Lawrence, iti amin nga kahit na makipagpasit basta dati PNP uniform na, ages 3 to 10 years old. So, amin nga kahit nati ag-participate basta dati PNP uniform na, umay kayo sumali kat adun to ti ragragsak na dito, makaawat ito pa iti regalo, gapo ka dagiti kapulisan tayo. Naamuan niraptan iti maikadwa agundaway nga gisayangkat iti PNP San Nicolas iti runway model para kadagiti ubing. Mangnamnamamet iti biyang iti PNP nga adadon tupay iti kastoy ang maisayangkat para kadagiti ubing. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen. Maraming salamat Idol.